Bidh sinn a' coimhead air an Tighearna, a' leughadh airson a bhith a' seinn anns an dàrna Salm thairis air an 60 agus aig an t-seachdamh rann. An taobh a-staigh de do bhallachaibh, bidh sìth is sonas maith. Bidh sinn a' gairm air ainm an Tighearna. Dhia ghràsmhor, tha sinn a' moladh d' ainm airson an latha seo nad fhianais. Gu robh taing airson a h-uile dòigh anns a bheil thu gar cuairteachadh le do mhaitheas agus le do thròcair. Airson a h-uile dòigh anns a bheil thu a' labhairt a-steach nar beatha. Is gu sònraichte a' dèanamh sin ann an teachd agus ann an obair ar Slànaighear, Ìosa Crìosd, a chuir thusa dh'ionnsaigh an t-saoghail seo, airson a bhith ga thoirt fhèin suas nar rùm agus nar n-àite, airson a bhith a' fosgladh slighe dhuinn, agus airson a bhith a' cosnadh sìth. 'S tha sinn a' moladh d' ainm an-diugh airson an t-sìth sin a bhuineas dhutsa. Tha thu a' sgaoileadh a-mach do chreutairean peacach tron t-soisgeul an-diugh, toirt dhaibh sìth riut fhèin, tro Thighearna Ìosa Crìosd, agus mar sin ag obrachadh air leithid dhòigh agus gum bi thusa a' cruinneachadh do chlann timcheall ort fhèin, agus greasad an latha sin, anns an tig thu a-rithist agus anns am bi an tì aca san iomlan, agus anns an tèid iad a-steach gu bhith a' gabhail tàmh agus fois anns an rìoghachd shìorraidh sin a dh'ullaich thu dhaibh. Beannaich d' fhacal dhuinn an-diugh airson gum bi na nithean sin ag obrachadh nar cridheachan, is gum bi sinn beò nad fhianais, mar mhuinntir a tha a' feitheamh ort, mar mhuinntir a tha gad fhaicinn, mar mhuinntir a tha a' foghlam fo do làmh agus fo d' fhìrinn, air an teagasg leatsa bho latha gu latha, agus bho thoiseach na bliadhna gu deireadh na bliadhna, gum bi thusa air ar ceann agus air ar stiùir, nad bhuadhachadh againne, a h-uile ceum a tha sinn ri toirt. Cuimhnich oirnn mar sin, beannaich sinn nar feuman, cuimhnich na tha feumach ort an-diugh timcheall oirnn, tha glaiste nan achaidhean, tha air an glasadh le trioblaidean agus àmhghairean, agus a' cur feum ort air dhòighean sònraichte air an latha seo, bi slànachadh, 's bi càradh suas, 's bi neartachadh, agus bi fhèin a' dealrachadh do sholas fìor-ghlan fhèin a-steach air na meadhan gach dorchadas anns an t-saoghal seo an-diugh, chum cliù glòir do ghràis-sa, agus chum gum bi an saoghal seo air atharrachadh leat fhèin, gu bhith na àite-còmhnaidh far am bi sìth a' riaghladh, 's far am bi daoine beò a' feitheamh air an Tighearna. Beannaich sinn mar sin, 's beannaich d' fhìrinn dhuinn, tha sinn ri guidhe ort, air sgàth Chrìosd. Amen. Tionndadh a-nis, gheibh sinn an t-Tiomnadh Nuadh agus gu Soisgeul Lùcais agus leughadh às an 2mh caibideil agus aig a' 25mh rann thairis air an. Agus feuch, bha duine ann an Ierusalem dam ainm Simeon, agus bha an duine seo aonraic agus diadhaidh, agus bha dùil aige ri sòlas Israel, agus bha an Spiorad Naomh air. Agus dh'fhoillsich a dhà leis an Spiorad Naomh nach faiceadh e bàs gus am faiceadh e Crìosd an Tighearna. Agus thàinig e le treòrachadh an Spioraid don teampall, agus an uair a thug na pàrantan an leanabh Ìosa a-staigh, chum gun dèanadh iad air a shon a rèir gnàthachaidh an lagha. An sin ghlac esan na uchd e, agus bheannaich e Dia agus thuirt e, A-nis, a Thighearna, tha thu a' leigeil dod sheirbheiseach siubhal ann an sìth a rèir d' fhacail, oir chunnaic mo shùilean do shlàinte. A dh'ullaich thu roimh ghnùis nan uile-shluagh, sòlas a shoillseachadh nan cinneach, agus glòir do phoball Israel. Agus ghabh Iòsaph agus a mhàthair iongantas mu na nithean a labhradh uime. Agus bheannaich Simeon iad agus thuirt e ri Moire a mhàthair, Feuch, cuireadh an leanabh seo chum tuiteam agus aiseirigh mhòran ann an Israel, agus na chomharra an aghaidh an labhair. Agus thèid claidheamh tro d' anam fhèin, chum gum foillsichear smuaintean cridheacha mhòran. Amen. Is mar sin air adhart, 's gun Tighearna beannachd dhuinn a bhith a' leughadh a' chuibhreann sin dha fhìrinn fhèin. A' leantainn a bhith a' toirt sùil air an iomradh a th' againn air an dòigh agus san àm anns an tàinig Ìosa Crìosd a-steach dhan t-saoghal seo, àm a bha an cridhe Dhè, agus àm a bha air fhoillseachadh anns na geallaidhean a thug an Tighearna dha luchd anns an t-Seann Tiomnadh. Agus a dh'aindeoin an tostachd a bha a' gabhail àite timcheall air sluagh an Tighearna anns na bliadhnaichean roimhe seo, ghabh na nithean iongantach seo àite a rèir rùn agus a rèir àm agus a rèir toileachas an Tighearna fhèin, agus ann an coileanadh nan làithean, rugadh Ìosa Slànaighear ann am baile Dhaibhidh. 'S nuair a tha sinn a' faicinn nithean seo ri gabhail àite, tha sinn a' faicinn gu bheil pàtran sònraichte ann, gu bheil daoine ann a tha beò a' feitheamh air an Tighearna, gu bheil daoine ann a tha air an togadh leis an Spiorad Naomh, 's gu bheil na daoine sin agus an Tighearna ga fhoillseachadh fhèin dhaibh air dhòigh sònraichte. 'S gu bheil iad a rèir an fhoillseachaidh sin a' dèanamh iomradh air an leanabh seo a rugadh ann am Betlehem. Agus mar a tha sinn a' leughadh tro na caibideil an seo, tha sinn a' faicinn gu bheil Lùcas a' togail far comhair agus a' cur ri chèile dealbh sònraichte mun an leanabh seo a rugadh ann am Betlehem. Tha an dealbh air thogail far comhair 's air a chur ri chèile mar a tha na h-ainglean a' tighinn 's a' dèanamh iomradh air, tha na nèamhan a' labhairt a-steach dhan an dealbh seo. Tha an dealbh a' tighinn ri chèile mar a tha màthair an leanaibh seo a' labhairt mu thimcheall an cinn a ghabh àite nuair a thàinig an aingeal ga h-ionnsaigh. Tha sinn a' faicinn na h-ainglean a-rithist a' tighinn a' dèanamh iomradh air an leanabh seo a rugadh ann am Betlehem, gu bheil sìth a' tighinn troimhe-san. Tha an dealbh a' tighinn ri chèile. 'S mar as motha an dealbh a' tighinn ri chèile, 's ann as motha a tha sinn a' faicinn dè tha fìor, 's dè tha gu bhith fìor, co-cheangailte ris an leanabh seo, an leanabh naomh Ìosa. 'S tha sinn a' tighinn chun a' chuibhreann seo dhan dàrna caibideil, agus tha earrainn eile air a chur ris an dealbh sin, le fear air an tàinig an Spiorad Naomh, le fear a' dèanamh iomradh air na chaidh fhoillseachadh dha, agus fear a tha a' dèanamh iomradh air nithean a tha a' dol a ghabhail àite às dèidh seo. 'S math nas motha a tha an dealbh a' tighinn ri chèile, 's ann as motha a tha iongantas a' tighinn air muin iongantais. 'S gu bheil an leanabh iongantach seo agus gun càil ach nithean iongantach air a labhairt mu thimcheall. Agus an-diugh, tha sinn a' dèanamh, cha urrainn seo gu sònraichte an iomradh a' gabhail àite anns an teampall an seo, tha sinn a' dèanamh seo agus a bhith a' smaoineachadh air teachdaireachd, coisrigeadh agus crannchur. Anns a' chiad àite, chì sinn gu bheil againn an seo coisrigeadh. Agus tha coisrigeadh ag èirigh far comhair an toiseach leis an dòigh anns a bheil pàrantan Ìosa, Moire agus Iòseph, anns a bheil iadsan faiceallach co-cheangailte ris an lagh, agus faiceallach gu bhith coileanadh a h-uile nì a tha an lagh a' còrdadh dhaibh 's ag àithneadh dhaibh, chan ann a-mhàin co-cheangailte riutha fhèin, ach co-cheangailte ris an leanabh naomh Ìosa. Agus air sgàth gu bheil iad faiceallach, tha sinn a' faicinn anns an dàrna rann thairis an fhichead, nuair a choileanadh làithean a' ghlanaidh a rèir lagh Mhaois, thug iad esan gu Ierusalem chum a thaisbeanadh don an Tighearna. Thàinig iad an uair a choileanadh làithean a' ghlanaidh. 'S e sin nuair a thàinig Moire a rèir an lagh gu bhith air a gairm glan. Agus a rèir an lagh sin anns an Seann Tiomnadh, tha sinn a' togail far comhair gun robh 40 latha bho rugadh Ìosa, mus b' urrainn dhi thighinn airson a bhith air a gairm glan agus airson a bhith toirt suas an ìobairt seo. Agus a rèir an lagh sin tha e a' tighinn, a rèir mar a tha e sgrìobhte, tha sinn a' leughadh anns an earrainn a leanas, gach ceud den mhic a dh'fhosgladh a bhrù, gairmear naomh don an Tighearna e. Agus a thoirt ìobairt a rèir mar a theirear ann an lagh an Tighearna, dà thurtar no dà chalman òg. Thàinig i leis an ìobairt. Thàinig i le ìobairt an duine bhochd. Thàinig i le dà thurtar agus dà chalman òg. Thàinig i a-steach dhan an teampall airson a bhith ga coisrigeadh fhèin a-rithist dhan an Tighearna. Tha i suidhichte air an Dia sin a labhair rithe. Tha i suidhichte air an cuspair sin a labhair rithe, co-cheangailte ris an leanabh a bha i ri giùlain. Agus tha i faiceallach a-nise airson gum bi i ga glèidheadh fhèin ann am broinn lagh Dhè, 's ann am broinn coicheangal Dhè, agus gum bi i beò ann an co-chomann ris a rèir an lagh sin a dh'òrdaich e fhèin. Agus nuair a tha i a' tighinn mar sin a dh'ionnsaigh Ierusalem, agus a dh'ionnsaigh an teampaill, tha i a' tighinn airson a bhith coisrigeadh Ìosa. Dè feum a bh' aige air coisrigeadh? An cuspair seo, is e an tì naomh as ainm dha. 'S e Mac an tì as ro-àirde. Chan eil lochd ann, chan eil peacadh ann. Tha e gu h-iomlan naomh. Ach a dh'aindeoin sin, tha e na chuspair, tha e ga cheangal fhèin ris an t-sluagh sin a tha a' dol a theàrnadh. Agus air sgàth sin, 's èiginn dhàsan a dhol tron a h-uile ceum, tro bheil iadsan a' dol, a h-uile nì a tha lagh ag agairt orrasan, tha e ag agairt orrasan, agus a-nise, tha a mhàthair ga thoirt chun an teampaill, gu bhith ga choisrigeadh dhan an Tighearna. Thug iad esan gu Ierusalem chum a thaisbeanadh dhan an Tighearna. Chan e a thaisbeanadh mar gum biodh airson fhoillseachadh dha. Cha robh feum sam bith air sin. 'S e Dia a chuir a-steach dhan an t-saoghal seo e, agus bha eòlas phearsanta mhionaideach aige air. Ach thàinig iad leis airson a bhith ga choisrigeadh dhan an Tighearna, airson a bhith ga chur air leth dhan an Tighearna. Mar a rinn Hana ri Samuel, nuair a rugadh e a-steach dhan an t-saoghal. Agus nuair a thàinig e gu Nineveh, chuir ise esan air leagan an Tighearna. Agus bha e gu bhith air leagan an Tighearna fad 's a bhiodh e beò. Agus a-nis tha Moire a' tighinn anns a' cheum coisrigidh seo. 'S i a' tighinn le Ìosa a mac. Agus ga chur-san air leagan an Tighearna. Agus a' dèanamh sin mar a tha e a' dèanamh tòrr de nithean eile. Agus gun i tuigsinn dè tha sin ri ciallachadh, ach tha fios aige gu bheil an lagh ag iarraidh gum bi i fhèin air a coisrigeadh. 'S gu bheil an lagh cuideachd ag iarraidh gum bi a' chiad neach a tha dol a thighinn a-mach à broinn màthar, gum bi sin air a chur air leth dhan an Tighearna. Airson a bhith a' cuimhneachadh air an dòigh anns an tàinig saorsa dh'ionnsaigh clann Israel. Nuair a thàinig bàs a' cheudainn às an Èipheit agus nuair a shaor an Tighearna ceudainn chlann Israel le fuil an uain Càisge. Gum bu leis a-nis air a choisrigeadh airson a bhith a' cuimhneachadh sin. Coisrigeadh a tha ga chur air leth. Coisrigeadh a tha coileanadh an lagh. Agus coisrigeadh a tha ga cheangal le saorsa sluagh an Tighearna. Agus e mar sin air a thoirt a dh'ionnsaigh an teampaill. An iongantas thar nan cois, an coisrigeadh. An àimh agus an gràdh, 's an ùmhlachd, 's an irioslachd thar na Moire agus i a' tighinn le Ìosa 's ga thoirt dhan an Tighearna. An coisrigeadh air Ìosa Crìosd fhèin. 'S e seo an cuspair. An naomhaichean a th' air, 's a chuir e a dh'ionnsaigh an t-saoghail. Agus tha a-nis a mhàthair anns an t-saoghal seo, ga naomhachadh, ga chur air leth dhan an Tighearna, mar gum biodh bhon an àm seo a-mach, a' toirt a bheatha suas dhan an Tighearna. Agus còmhla ri coisrigeadh Mhoire agus Iòsaph agus còmhla ri coisrigeadh Ìosa Crìosd, tha sluagh anns an t-saoghal a tha coisrigte. Agus tha neach ann an seo a' seasamh nan àite. Agus tha esan fhèin air a thogail far comhair mar neach a tha air a chur air leth. 'S e Simeon as ainm dha. Tha cliù sònraichte aige. Tha dòchas sònraichte aige. Tha aongadh sònraichte air a dhèanamh air. Tha e air a chur air leth leis an Tighearna mar neach a chaidh ionraic agus dìoghaidh. Tha esan fhèin na sheasamh co-cheangailte ri lagh Dhè. Tha e dìreach. Agus tha a bheatha mar gum biodh a' freagairt a-steach. Agus coileanadh na nì sin tha an Tighearna ag iarraidh air a shluagh anns an t-saoghal. Tha e na dhuine aonraic agus tha e dìoghaidh. 'S e sin ri ràdh, tha e a' gabhail dha ionnsaigh a h-uile càil a bhuineas dhan an Tighearna. Tha e fosgailte dhan an Tighearna. Tha e fosgailte do rùn an Tighearna. Agus tha a bheatha suidhichte air leithid agus gum bi e a' toirt an àite a bhuineas do nithean an Tighearna, toirt an àite sin dhaibh, 's e fosgailte dhaibh. Duine ionraic, duine dìoghaidh. Agus an cuspair sin, tha dùil aige. Tha dùil aige ri sòlas Israel. Tha dòchas aige na chridhe. Tha e a' feitheamh ri nì sònraichte. Chan ann mar neach a tha a' smaoineachadh 's dòcha gun tachair seo agus 's dòcha nach tachair. Ach mar neach a tha suidhichte còmhla ri sluagh an Tighearna, tha feitheamh, tha dùil, tha dòchas aige air sgàth na geallaidhean a thug an Tighearna dha shluagh anns an t-Seann Tiomnadh, tha an duine seo suidhichte air na geallaidhean sin. Agus sin na geallaidhean co-cheangailte ri sòlas Israel. Anns a' Bheurla, tha air a thogail far comhair mar an dòchas aca co-cheangailte ri consolation chlann Israel. 'S e sin ri ràdh, tha an còmhlas seo air a cheangal a-steach ris a' mhòmaid agus an àm sin, anns a bheil Dia a' dol a thighinn ri taobh a shluaigh, 's a' dol a sheasamh còmhla riutha, airson a bhith gan comhfhurtachadh, airson a bhith gan teàrnadh, airson a bhith gan togail suas. Tha dùil aige ri comhfhurtachd an Tighearna. 'S e sin an comhfhurtachd a gheall Dia dha shluagh ann am fàidheadaireachd Isaiah. Thigibh comhfhurtachd, thigibh comhfhurtachd dha mo shluagh-sa, deir ur Dia. Labhraibh gu càirdeil rithe, agus glaoidhibh rithe gun do choileanadh a cogadh, gum bi ar taingeachd air a mhathadh. Tha comhfhurtachd air a ghealltainn dhan an t-sluagh seo. 'S tha Simeon a-nise agus a bheatha air a chur seachad a' feitheamh ris a' chomhfhurtachd seo, ris an luachadh seo, agus ris an togail seo, ris an teàrnadh seo, gum bi e ri gabhail àite. Agus bha an neach seo, tha seasamh son sluagh coisrigte an Tighearna, agus an dòchas seo aige. Bha an Spiorad Naomh air a thug gealladh sònraichte dha. Agus 's e sin nach faiceadh e bàs gus am faiceadh e Crìosd an Tighearna. An taisbeanadh, an foillseachadh an Spioraid Naoimh seo, a bha mar mheadhan air a bhith ag ionntainn 's a' cruthachadh Ìosa ann am broinn Mhoire, an dearbh Spiorad sin, thug gealladh do Shimeon, an neach sin a tha seasamh airson sluagh coisrigte an Tighearna, nach faigheadh e bàs gus am faiceadh e Crìosd an Tighearna, am Mesiah sin a bha gu bhith ri teachd, a bha gu bhith air rangadh leis an Tighearna, a bha gu bhith air a thogail suas na rìgh, gus am faiceadh e teachdaireachd agus seirbheis a' choicheangail, tighinn a-steach a dh'ionnsaigh an t-saoghail seo. An cuspair sin, a bha dol a theàrnadh an t-sluaigh, 's a bha dol a ghabhail àite air rìgh-chathaoir Dhaibhidh. An coisrigeadh. 'S an-diugh anns an t-soisgeul, tha Ìosa againn air a choisrigeadh le Athair nèamhaidh, air muin agus còmhla ri agus fo cheann an choisrigidh a rinn a mhàthair air. Agus air sgàth an choisrigidh sin, tha againn anns an t-soisgeul, agus tha gealladh againn fa chomhair agus fos a chionn, a thaobh slàinte, a thaobh comhfhurtachd agus a thaobh sìth. Agus mu choinneamh sin, tha sluagh againn aig am bheil dòchas, 's aig am bheil dùil, 's aig am bheil gealladh. 'S tha sinn an-diugh a' dèanamh adhradh dhan an Tighearna, a' dèanamh seirbheis dha, a' feitheamh air an Tighearna, agus a' tighinn dha ionnsaigh. Agus sinne ag ùrnaigh gum bi an Spiorad Naomh oirnn mar a bha air Simeon, a' toirt dhuinn gealladh gum bi sinn a' faicinn Ìosa agus sinn beò, mar a faic sinn bàs agus gun lorg againn air. 'S tha sinn a' feitheamh airson gum foillsicheadh an Spiorad Naomh an Ìosa seo dhuinn nar cridheachan a-staigh, agus gum bi sinn a' dèanamh gàirdeachas fos a chionn, 's gum bi sinne sinn fhìn air ar coisrigeadh dha. An coisrigeadh. Anns an dàrna h-àite, chì sinn air sgàth coisrigeadh gu bheil coinneachadh againn. Agus thàinig Simeon a-steach dhan an teampall. Bha e air a threòrachadh leis an Spiorad Naomh a dh'ionnsaigh a' mhòmaid seo. 'S e mòmaid a bh' ann a bha suidhichte ann an eachdraidh Ìosa, agus mòmaid a bha suidhichte ann an eachdraidh Shimeon. An cuspair sin aig an robh na geallaidhean, thàinig esan a-steach dhan an teampall, thàinig e le treòrachadh an Spioraid Naoimh, a dh'ionnsaigh an àite sin far a bheil an Tighearna a' coinneachadh ri shluagh, 's far a bheil e ga fhoillseachadh fhèin, 's far a bheil a shluagh a' coinneachadh ris. thàinig Simeon a dh'ionnsaigh an teampaill. Mar a thàinig e iomadach latha eile, agus feitheamh seo na chridhe, agus an dòchas seo ga chumail a' dol. Agus anns an dearbh mhòmaid anns an tàinig esan a-steach a dh'ionnsaigh an teampaill, anns a' mhòmaid sin, an uair a thug na pàrantan an leanabh is Ìosa a-staigh, chum gun dèanadh iad air a shon a rèir gnàthachadh an lagha. Anns an dearbh mhòmaid seo, bha coinneachadh iongantach ann an eachdraidh Shimeon. Choinnich e ris an leanabh seo agus a h-uile càil timcheall air iongantach, gur e an ainm a bhuineas dha an Iongantach. Agus ann an iongantas freastal Dhè, tha an dithis aca a-nis a' coinneachadh ri chèile, 's tha na geallaidhean a' faighinn coileanadh, 's tha Ìosa air fhoillseachadh, anns an àite sin far a bheil Dia ga fhoillseachadh fhèin dha luchd. Coinneachadh far a bheil obrachadh Spiorad Dhè, 's far a bheil ùmhlachd dhaoine a' toirt a-steach mar coinneamh anns an fhìrinn seo an-diugh, a' toirt far comhair an nì a ghabhas àite, far a bheil daoine faiceallach, 's far a bheil daoine a' gluasad, 's far a bheil iad beò le eagal an Tighearna agus le faire. Tha iad a' tighinn gum biodh gun fhiosta dhaibh a-steach a dh'ionnsaigh àite nam beannachd. Agus anns a' mhòmaid seo, a bha an eachdraidh Simeon, ghlac e an leanabh na uchd. Ghabh e dha ionnsaigh fhèin e. Chunnaic e Ìosa. Agus dh'aithnich e Ìosa, dh'aithnich e an leanabh seo anns a' mhòmaid seo. 'S chuir e a-mach a làmhan. Agus ghabh e dha ionnsaigh e. Agus Simeon a-nise na sheasamh againn anns an teampall, a' leanabh Ìosa na ghàirdean. Agus ann an dòigh dìomhair sònraichte, gu bheil Simeon aig an aon àm ann an gàirdean Ìosa. 'S e ag amharc sìos air an cuspair sin, coileanadh an gealladh a thug Dia dha, am Mesiah sin a bha gu bhith ri teachd. 'S a shùilean ag amharc sìos air an leanabh seo, na anfhainneachd agus na iongantas agus na dhealbh coileanta. Agus an leanabh seo, tha e na chàmh na ghàirdean. Agus a-nise Simeon ag aithneachadh a' mhòmaid. Fhuair an gealladh coileanadh. 'S nuair a chunnaic e an leanabh seo, bheannaich e Dia agus thuirt e, "A-nise, a Thighearna, a' toiligeadh dod sheirbheiseach siubhal ann an sìth a rèir d' fhacail, oir chunnaic mo shùilean do shlàinte, a dh'ullaich thu ro ghnùis nan uile shluagh, solas a shoillseachadh nan cinneach agus glòir do phobaill Israel." Leig do sheirbheiseach siubhal ann an sìth. Chan eil fhios againn dè bha sin a' ciallachadh fo aon chealg. An robh Simeon a-nis a' dol a dh'fhàgail an t-saoghail seo, 's a' dol a-steach a dh'ionnsaigh glòir, is ged gun robh a' mhòmaid seo air a coileanadh, chan eil fhios againn. Ach tha fhios againn suas às dèidh seo gun robh fuasgladh air a dhèanamh air Simeon. Agus am fuasgladh a chaidh a dhèanamh air, gun robh e air siubhal às a' mhòmaid seo le sìth an Tighearna, chan ann a-mhàin ga chùmhdachadh, ach a' gabhail còmhnaidh na chridhe. 'S e sin an t-sìth sin a tha ag èirigh a-mach às an t-Seann Tiomnadh, ann an shalom, ann am broinn an coicheangal sin a chuidich Dia ri luadh. An shalom sin a tha a' ciallachadh lànachd beannachadh a' choicheangail, agus lànachd oighreachd a' choicheangail, agus lànachd geallaidhean coicheangal a tha suidhichte air a' ghlòir tha laighe air thoiseach air sluagh an Tighearna. Leig do sheirbheiseach siubhal ann an sìth, oir chunnaic mo shùilean do shlàinte. A' faicinn a-nise pearsantachd an t-slàinte ann an Ìosa Crìosd. Maise an leanabh seo, gum bi e a' dealrachadh ann do chreideas Shimeon a h-uile càil ris an robh dùil aige. Agus ann an dòigh iongantach, gum bi Simeon a-nise ag amharc air an leanabh seo, agus ann am briathran Eòin, 'S e seo am facal a rinneadh na fheòil. Am facal sin a tha togail fa ar comhair obair-inntinn duine an toiseach. Mas eil an obair-inntinn sin a' tighinn a-mach ann am briathran agus air a chur an cèill. 'S tha Simeon a-nise ag amharc sìos air an leanabh seo, 's e a' faicinn am facal air a dhèanamh na fheòil. Briathran an Tighearna, smuaintean agus cridhe Dhè air fhoillseachadh a-nise ann an aighean Bhetlehem. 'S na shùilean, 's na bhilean, 's na làmhan, 's na chasan, 's na chridhe agus 's na inntinn, gum bi a h-uile càil air a chumadh suas ann. 'S nach eil feum aig Simeon air càil tuilleadh ach na tha e a' faicinn na achlais 's na ghàirdean. An coinneachadh. Nach beannaichte a bha an latha seo do Shimeon. Thug e coisrigeadh a bha na bheatha, agus thug e an dòchas a bha na bheatha, san dùil a bh' aige, agus san fhealla a bh' aige, thug sin dha cumail a' dol a' feitheamh. 'S gun fhiosta dha air a' mhadainn seo, dh'èirich e mar a chleachd, agus chuir e air a chuid aodaich. 'S thàinig e mar a bha e cleachdte leis a-steach dhan teampall. Agus fa dheòidh air an latha sin, sgapadh a h-uile dorchadas. 'S anns an leanabh naomh Ìosa seo, bha a chridhe air a lìonadh le gràdh. 'S ma bha gràdh aig Moire dhan an leanabh seo agus i ga thoirt a dh'ionnsaigh an teampaill anns an latha seo, ga thoirt dhan an Tighearna, bha gràdh aig Simeon air an dearbh leanabh a bha air leth bhon a' ghràdh a bh' aig Moire. Bha ise le gràdh màthar agus le gràdh slànaighear. 'S bha esan le gràdh slànaighear a-mhàin. Ach thàinig iad còmhla ri chèile air sgàth an leanaibh seo. 'S tha esan a-nise deiseil airson gum faca an t-slàinte seo a dh'ullaich Dia fa chomhair sluagh an t-saoghail seo. An nì a bha na chridhe agus a-nis a dh'fhoillsich e, a bha gu bhith na sholas dha na cinnich agus na ghlòir do phoball Israel, slànaighear dhan an t-saoghal gu lèir. 'S an neach a bha a' dèanamh faire gus a' mhòmaid seo, 's a bha a' feitheamh ris a' mhòmaid seo, tha a-nise a' faighinn fois na shlànaighear agus e ga ghabhail na ghàirdean. Agus an-diugh anns an t-soisgeul, 's e seo an coinneachadh ris a bheil creideamh ri coimhead agus ri feitheamh. 'S ann an seo a tha ar dòchas suidhichte. Air na geallaidhean sin a tha nan seadh agus nan amen ann an Ìosa Crìosd, gum bi sinn a' faicinn a h-uile càil annsan. 'S nuair a gheibh sinn e, 's nuair a bhlaiseas sinn air, 's nuair a bhios e againn nar cridheachan agus sinn ga phògadh le ar n-anam, tha fios againn an uair sin gu bheil a h-uile càil againn ann an Ìosa. 'S nach eil feum againn air a' chòrr ach e fhèin. An coinneachadh. Na choinnich thu fhèin ris roimhe seo. Na bhlais thu roimhe seo gu bheil e gràsmhor. Ma bheil thu a' coinneachadh ris an-diugh anns an t-soisgeul, 's ma bheil do chridhe a' blasad a-rithist air an nì a thug sàsachadh do Shimeon anns a' mhòmaid seo. No bheil thu fhathast a' lorg a' mhòmaid seo? Agus gun còrr dhut do mhisneachadh, gu bheil an fhìrinn a' cur impidh ort a bhith ga iarraidh 's a bhith a' feitheamh air 's a bhith ga lorg. 'S gur e an fheadhainn sin a tha dol ga fhaotainn, iarraibh agus bheirear dhuibh. An coinneachadh. 'S beannaichte an-diugh a mhuinntir, gu bheil an coinneachadh seo aon uair nam beatha, agus a' dol air adhart leis an fhiantas seo nan crìochan gu bràth, agus beò mar sin, agus iad beò le fois agus sìth Dhè nan crìochan. An coisrigeadh, an coinneachadh, 's anns an àite mu dheireadh, an crannchur. Tha destiny, tha crannchur dhaoine agus crannchur Ìosa air a thogail far comhair. Anns an teachdaireachd tha an duine seo a' dèanamh a-mach às a' mhòmaid seo. 'S tha e a' togail far comhair an toiseach gu bheil crannchur dhaoine ceangailte ris an cuspair seo. Agus tha e a' togail sin far comhair mar neach a tha a' tuigsinn gu bheil a chrannchur fhèin snaidhte a-staigh ann an eachdraidh Ìosa o Nàsaret, leanabh Bhetlehem. Agus tha e a' tionndadh anns a' 14mh rann a bhith a' beannachadh Moire agus ag ràdh rithe, feuch, chuireadh an leanabh seo chum tuiteam agus asraidh mhòran ann an Israel agus na chomhair an aghaidh an labhrar. Chuirear an leanabh seo chum tuiteam agus asraidh mhòran. Chuirear, 's e sin ri ràdh, dh'òrdaicheadh e. Ann an rùn sìorraidh Dhè, ann an obrachadh coitheanal Dhè, ann an obair teàrnaidh Dhè, tha esan ag òrdachadh na h-uile-nithean. Tha e ag òrdachadh do dh'Ìosa tighinn a-steach a dh'ionnsaigh an t-saoghail seo. Tha e ag òrdachadh do dhaoine a bhith a' gabhail ri Ìosa. Tha e ag òrdachadh gu bheil daoine air an taghadh gu bhith nan sluagh aig an Tighearna. 'S tha e ag òrdachadh an seo gum bi an cuspair seo na mheadhan air a bhith suidheachadh crannchur dhaoine. Agus an toiseach tha e suidheachadh crannchur a' mhuinntir sin. Tha làidir annta fhèin. 'S aig nach eil feum air Dia, no feum air gràs, no feum air Ìosa. Na daoine sin a tha suidhichte air an neart aca fhèin agus air an comas fhèin, a' mhuinntir sin chum tuiteam mhòran. Seo a' mhuinntir mun do labhair Moire agus i a' seinn an òraid, an òran aice fhèin. A' mhuinntir sin a bha a' sealladh àrd, a' dol ga leagadh sìos. Agus Simeon ag ainmeachadh an dearbh-nì sin, gu bheil an cuspair seo a tha suidhichte ann am briathran an fhàidh Isaiah, gu bheil e na charraig olbhan. Agus na charraig olbhan, gu bheil mòran a' dol a thuiteadh air a' charraig seo. 'S e sin clach-chinn na h-oisein, gu bheil mòran a' dol a thuiteam air a' charraig seo, 's gu bhith a' dol a thuisleadh agus gu bhith air am briseadh agus gu bhith air an reubadh às a chèile. Tha breithiúnas a' leantainn an cuspair seo. Agus ann an eachdraidh mhòran, nuair a chì iad an Ìosa seo, cha bhi àite aca dha. 'S iad a' dol a thuiteam tarsainn air. Tha iad cho suidhichte is cho sàsaichte leis an nì a tha iad fhèin, 's nach eil feum aca air. Agus san àite a bhith tuiteam aig a chasan, san àite tuiteam tarsainn air. Agus tha iad fa dheòidh gu bhith air an stampadh fo na casan aigesan. Agus tha gu bhith air an reubadh agus gu bhith nar luchd-àiteachaidh agus nar luchd-sealbhachaidh air breitheanas an Tighearna. Null an-diugh, dè tha an Ìosa seo ag ràdh? Co-cheangailte ri do chrannchur fhèin. Ma tha e na cheap tuisle agad. A bheil thu riaraichte às an nì a tha thu fhèin ri dèanamh air a leithid a dhòigh agus nach eil àite agad do Ìosa? 'S gum bi thu ga chur a-mach às do shealladh air sgàth gum bi thu sona gu leòr leis an nì a tha thu fhèin ri dèanamh, agus an obrachadh a th' agad, agus an dòchas a th' agad às d' aonais. Crannchur a' mhuinntir sin. Tha e làn fèin-fhìreantachd. 'S e làn sealbh air nithean a tha dùil aca a bhith sealbhachadh air sgàth an obrachadh aca fhèin. Bheir e sìos an dream gum bheil an sealladh àrd. Agus aig a' cheart àm, chùm aiseirigh mhòran. Seo an t-eadar-dhealachadh a tha Ìosa ri dèanamh. Seo an dòigh anns am bheil e ag obrachadh anns an t-saoghal, dol an aghaidh nan nithean a tha a' gabhail àite anns an t-saoghal, agus beachd an t-sluaigh, agus a-nise a' mhuinntir seo, tha ìosal truagh. A' mhuinntir seo, tha iriosal. Am poball seo, tha ann am measg sluagh an t-saoghail seo, tha iriosal, 's a' feitheamh air an Tighearna. Tha an Crìosd seo a' dol gan togail suas. Agus tha iadsan a' dol a dh'fhaicinn clach-chinn a thoisein. Agus an àite clach-chinn a thoisein a bhith na mheadhan-tuisle dhaibh, tha clach-chinn a thoisein sin gu bhith dhaibh na àite anns am bheil ionad naomh air a thogail. Agus ann am broinn an ionaid naoimh sin, tha iadsan a' dol a dh'fhaighinn fois. 'S ann an Ìosa Crìosd a tha iad gu bhith tèarainte, 's tha iad gu bhith air an togail suas leis fhèin. 'S cha bhi neach ann comasach a bhith beantainn riutha. Bidh iad suidhichte mar luchd beannaichte an Tighearna, agus sealbhaichidh iad an rìoghachd, agus bidh iad beò na fhianais anns an t-saoghal seo, agus beò na fhianais an-dràsta. Agus Simeon fhèin mar an cuspair a tha a' labhairt na briathran seo, agus a h-uile neach ann an irioslachd, 's ann an ùmhlachd, tha a' feitheamh air geallaidhean an Tighearna, tha iad gu bhith air an togail suas. 'S aiseirigh spioradail, 's aiseirigh chorporra gu bhith nan eachdraidh. 'S iad gu bhith ag àiteachadh fa dheòidh an ionad nèamhaidh naomh sin, far am bheil an Slànaighear an-diugh ag àiteachadh, 's far a bheil iad a' feitheamh ris an latha gus an tig e, agus gus am bi iadsan ag àiteachadh an àite sin còmhla ris. Crannchur dhaoine. Càit am bheil Ìosa gad lorg an-diugh? Càit am bheil thu fhèin a' lorg Ìosa? Agus dè tha sin ri ràdh co-cheangailte ri do chrannchur sìorraidh? 'S càit am bheil thu gu bhith air do lorg? An uabhas a tha co-cheangailte ri bhith a' diùltadh Ìosa, agus an iongantas a tha co-cheangailte ri bhith a' gabhail ris. Crannchur dhaoine. Agus còmhla ri sin, crannchur a tha suidhichte air crannchur Ìosa Crìosd fhèin. Seo tha Simeon ag ràdh, tha an cuspair seo gu bhith na chomharr an aghaidh an labhrair, agus tha e a' claidheamh tro d' anama fhèin, chum gum foillsichear smuaintean cridheachan mhòran. Na chomharr an aghaidh an labhrair. Seo an comharr a thug Ìosa, a thug Dia do luchd a' choicheangail. A dh'aindeoin gun robh e fìor, nach robh Àhas ag iarraidh comharr bhon Tighearna, bheir mise dhuibh comharr. Bidh òigh torrach is beirigh i mac, 's bheir mi Emmanuel mar ainm air. Agus tha an còmhradh sin a-nis anns an t-saoghal seo. Agus tha e na chòmhradh agus daoine gu bhith labhairt na aghaidh. 'S e sin a tha iad gu bhith ag èirigh suas mar an aindean anns an t-saoghal seo. 'S mar as motha a tha air a thogail suas, mar an cuspair sin a tha togail far comhair agus a' teagasg dhuinn brìgh na fìrinn co-cheangailte ri rùn Dhè agus brìgh na fìrinn co-cheangailte ris a' bheatha agus ris a' mhisean aige fhèin, mar as motha sin ri gabhail àite, 's ann as motha an naimhdeas. Gus an iomain gum bi gu àrd-dheunamh anns an latha sin, anns am bi iad ag ràdh co-cheangailte ris an Ìosa seo: Beir uaine, beir uaine, ceusadh, ceusadh. 'S a' dol a dh'ionnsaigh a' chrann-cheusaidh, mar an cuspair seo is daoine a' labhairt na aghaidh. 'S anns an àite sin gum bi Moire 's claidheamh a' dol tro h-anam fhèin, nuair a bhios i am measg nam mnathan eile a' seasamh fa chomhair a' chrann-cheusaidh agus ag amharc suas. Agus a' faicinn an uabhas a tha a-nis a' gabhail àite ann an eachdraidh leanabh a' bhronn. Am Mac sin a thug a-steach dhan an t-saoghal seo, 's a choisrig dhan an Tighearna, a-nis a' faicinn dè an coisrigeadh sin ri ciallachadh. Agus anns a' mhòmaid sin, nuair a tha Dia na rùn sìorraidh fhèin, ag ràdh ris a' chlaidheamh aige fhèin, dùisg, o chlaidheamh, ann an aghaidh mo bhuachaille. Ann an aghaidh an neach sin a tha na dhlùth-chompanaich dhomh, gum bi claidheamh a' dol an sàs ann an cridhe Mhoire, is ga chrannchur aig Ìosa. 'S tha an-diugh againn air a' chrann-cheusaidh. 'S ma tha dòchas againn ann, 's ma tha dùil againn ris, tha sinn a' lorg an-diugh gum bi, nuair a thèid an claidheamh seo an sàs annsan, gum bi ar dhòigh dìomhair sònraichte, gum bi claidheamh nar cridheachan a-staigh, tha fàgail ar cridheachan briste fos ceann ar peacadh. 'S tha fàgail ar cridheachan a' faighinn slànachadh is ga dhùit gun dùil aigesan nar rùm agus nar n-àite. 'S e sin an-diugh a tha suidheachadh ar Crannchur Sìorraidh. Agus 's ann an sin an-diugh a tha ar dòchas. 'S ann an sin a tha sinn a' feitheamh. 'S tha againn ann an Ìosa a h-uile nì a tha ar n-anam bochd ag iarraidh. 'S chan abair sinn gu sìorraidh nach leòr e. Gun robh an Tighearna beannaichte dhuinn, bidh sinn a' gairm ar anam. Gun robh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar agus co-chomann an Spioraid Naoimh, maille rinn uile à seo a-mach agus gu bràth. Amen.